Arimi banene ba kimera kia miraa amwe na biachara ba kimera o kio kuma Igembe baugite bunini bakaukiria nkiama ya Nakanda itagaria niuntu bwa kueta miraa ya muthemba ya mbugita, bakiuga nindi gukurukira kamiti ya Miraa Task Force ni bari na igamba ria mwaka muthiru na bacinda, na kinya koti yauria nkiama ii nindi igatonyera miraa ringi. Batongeretwe ni Jacob Mantileni bakuria abunge ba Meru gwika mucemanio maili tatu ya kwariria ngerekano nkuruki. Dennis Mugendi na rwono ruu. Ni arimi na biashara banene ba miraa nterene iji cia Igembe batongeretue ni Mantiri, Mwonyo, Mkombozi na bangi baciumiritie na gutariria asara iria Nakanda rwang'i rwa kurwa na ndawa cia mbogita rubatonyithitie nyuma ya gutumiria miraa iri ndawa ya mbogita. Tumesimama kwa sababu ya huyu mtu anaitwa Nakanda. Tunashindwa hii ripoti yake anatoa wapi? Kwa sababu WHO kama imefanya research na ikaona miraa ni halali na miraa ni mzuri, na hata nimwambie, hata kabla WHO kufanya research, wazazi wetu na mababu zetu tumefanya research. Sisi tumekula miraa miaka yote na hatuna shida na miraa. Kwanza ningeuliza serikali yetu tukufu ya Kenya, rais wetu William Ruto, Kibaki alikuja hapa wakati wa siasa na akasema miraa ni mzuri na akakula miraa. Raila Prime Minister amekuja hapa akakula miraa, akasema miraa ni mzuri. Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anatengeneza miraa, alikuwa anatengeneza sheria ya miraa, akasema miraa ni mzuri. Ruto juzi amekuja hapa kwa mashamba ya miraa. Ruto, umekula miraa na ukisema unaenda kutafuta soko katika nchi za nje, na huyu Nakanda ni mkubwa kuliko rais wetu wa Kenya, na Nakanda ni mkubwa kuliko WHO, madaktari wote wa dunia. Nakanda, nataka nimwambie, ni mubiashara na anaharibu biashara, anaharibu mimea yetu ya miraa sababu ya biashara ile anataka kutuharibia miraa yetu. Tukihuzunika sana nontu bwa ku lose market internationally, nontu Nakanda riria yaugire ni drug, na aria twigacia miraa na aria itaa kwonthe, abiashara baria bonthe thaa ii barinjirite kureka kugura miraa, na mwanka thaa ii ni yanjite kwasha value, nontu bwa kwithirwa Nakanda ni imikirite ki drug. Na gukurukira wakiri wao kurauka mwanka jwa 2013, bariuga ni bari na igamba na Nakanda kotini ya Milimani Nairobi, niuntu bwa gutumiria miraa iri ndawa ya mbogita, na bamicinda nyuma ya koti kuuga miraa ti ndawa ya mbogita. After that, 2021, Meru County Governor Kiraitu Murungi organized a scientific conference on miraa in Nairobi University. Nakanda was represented in that meeting. And it also, its representative clarified that Nakanda has no issues to deal with miraa or has not recognized miraa as a drug. It is told the conference that it only gets reports from other sources, but it has not done its own research to classify miraa as a drug. Therefore, for Nakanda to come out again and claim that miraa is a drug, we don't know where it has come with those findings. Untu kinya nandi bari na mubango jwa kujukia itagaria ringi. Kama Nakanda haitakoma hii maneno ya miraa kila wakati kusema miraa ni drug, and it has no backing, scientific backing of the same, we might go back to court again for review of the case which we had with them again. Biutuma ndomba ikundi biria bionthe bibwithitie biciitanga chairman o miraa. Ti riitwa chairman ritethagia antu. Bibi bitethagia antu ni idea. Yonto wi chairman imbi wi nabio, imbi ukwira antu. Uni ncwite thoko kuntu kwingi kafeli wacha inya support ya gisiasa. Kinya ya antu. Antu kwatuka batikwona kuraya. Antu betu itubwiri ukoloma, tworererie na antu baria bena kiao na antu beembe. Na inkuuria kombeka, viongozi baa twi nabo, atwite baa bangi twarie, nontu bakurwa na Nakanda, twike mucemanio inya Sunday. Kenda thirikari twibua, twike mucemanio jwa antu ba miraa jwa kurwa na Nakanda maili 3 Sunday, ke gukaumbika. Indi ka tu consult viongozi bangi, twitikiranie, twite mucemanio jwa miraa maili 3, baria bakwenda ite bia gwa chairman na treasurer be barombere, e mbere ongori bae. Wa miraa ndi chairman, ndi chairman, ukethira chairman ba miraa ni ana. Wacia ni uriku ubwiri inya wita kwaria nwe? Wi utite nkwenda, ni no utite nkwenda. Binkwenda i biashara ya miraa ibue. Biashara ya miraa yabua, nkendia kilaa yakwa, na nkendia miraa ekwa. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.